Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Ik moat fan Cornelia myn boartersguod opromje. Romke sil my helpe, mar krijt dan ynienen in folle better idee. No ja, folle better. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Auto's op 'e stoepe. Tomke sit op 'e flier. Oeral leit boartersguod. Syn kast is leech en de bak mei auto's ek. No, moatst alles mar moai wer opromje, Tomke. Doch de auto's mar yn 'e bak, dan sette we dy aanst wer kreas yn 'e kast. Sil ik dy helpe, Tomke? Oh ja, dat is goed. It binne wol in hiele protte auto's, hear. Tomke goait in auto yn 'e bak. Goed zo. Romke nimt in raceauto yn 'e bek en docht itselde. Oh, ik fyn neat oan opromje. Ik wol bûten boartsje mei de auto's. Ik wit wat. We goaie in pear auto's yn in bak en dan gean we der lekker mei nei bûten ta. Ja. De griene trekker komt yn de bak en de molkwein en twa frachtauto's en in jeep en in raceauto en noch folle mear. En dan rôlje se hiel stil de bak nei de achterdoar. Kom mar, Tomke. Cornelia sit mei de noas yn 'e krante. Dy sjocht ús net. Tomke en Romke slûpe oer it paadsje de tún yn. Wêr sille we boartsje, Romke? No, net yn 'e tún, want dan sjocht Cornelia ús. Ik wit al wat. Wy boartsje foar, op 'e stoepe. Ja, ja, dat is in goed idee. Dêr kinne in hiele protte auto's op. Dat wurdt in, in grut parkearplak. Se rôlje de bak mei auto's de stoepe op. Tomke set de molkauto op in tegel del. Romke helpt mei de oare auto's. Sa? Eh, ja, op elke tegel komt in auto. Efkes letter is de bak leech. De auto's binne op, Tomke. We moatte nije helje. Ja, ja, it parkearplak is noch lang net fol. Der binne noch in hiele protte tegels op 'e stoepe. Romke en Tomke rinne wer mei de bak it paadsje op, nei de achterdoar. Se loere de keamer yn. Sst, Cornelia lêst noch hieltyd de krante. Gau, gau, gau nei myn keammerke. Tomke en Romke slûpe Tomke syn keammerke wer yn. Romke smyt in grutte bus yn de bak. Ho! Boink, giet it. Sst, foarsichtich Romke. Aanst heart Cornelia ús. Oh ja. Huh? Wat wie dat? Ik miende dat ik wat hearde. Oh, dat binne Tomke en Romke fansels. Dy binne drok oan it opromjen. Ik sil aanst mar efkes sjen hoe fier oft se binne mei opromjen. Hiel, hiel stil lizze Tomke en Romke wer in protte auto's yn de bak. Romke fynt de plastic boat ek wol moai. Dy moat ek mei. Dan rôlje se tegearre de bak wer nei de stoepe. Ik meitsje dizze rige tegels fol, Tomke. Earst de boat, dy moat ek op it parkearterrein. En eh, dêrachter set ik de bus. Ik doch dizze rige tegels. De hiele stoepe is hast fol. Yn de fierte rint postboade Pieter mei syn postkarke op 'e stoepe. Postboade Pieter hat it drok. Ik leau dat alle minsken hjoed post ha moatte. No, gau in brief yn dizze bus, en fluch in kaart yn dy, en eh, in krante yn dy griene bus. Oh, ho, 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 myn karke is noch lang net leech. Postboade Pieter draaft achter syn karke. Yn syn hân hat er in steapel post. Efkes sjen. Fan wa wie dizze kaart ek alwer? Pieter sjocht nei it adres op de kaart. En net nei de stoepe. Net nei de auto's fan Tomke. Mei de iene foet trapet er op in frachtauto, mei de oare foet op in molkwein. En dan ploft er op de tegels fan de stoepe del. De kaart fljocht troch de loft en it postkarke kikelet om. Alle post leit op 'e stoepe. Au, au, dat docht sear. Oh, oh, al myn skoandere post leit hjir op strjitte. En wa hat dy stoepe hjir folsetten mei auto's? Dat, dat. Tomke en Romke krije in dikke reade holle. Dat, dat, dat ha wy dien, postboade Pieter. No, in moaie boel is dat. Kornelia hat de krante út. Se rint nei it keammerke fan Tomke. Mar wat is dat no? Huh? De bak fan de auto's is fuort. En de measte auto's ek. En wêr binne Romke en Tomke? Oeh, dy togenieten binne se stikem útnaaid. Wêr soenen se wêze? Oeh, yn de tún miskien. Kornelia rint sa hurd se kin de tún yn. Mar dêr binne Tomke en Romke ek net. Nee. Se rint de stoepe op. En wat sjocht se dêr? Pieter de postboade. Oh jee. Hy leit langút op 'e stoepe tusken de brieven en kaarten en kranten. Pieter? Ja. Wêrom leisto hjir sa op 'e stoepe? En wat dogge al dy autootsjes hjirre? No, freegje dat mar oan Tomke en Romke, Kornelia. Se hawwe fan de stoepe in parkearplak makke. O, togenieten. De stoepe is gjin parkearplak foar auto's. No, gau de auto's yn 'e bak. Dan sil ik Pieter oerein helpe. Efkes letter sitte alle auto's wer yn de bak. Tomke en Romke moatte ek alle post opsykje en yn it karke dwaan. No ha we gjin parkearplak mear, Romke. Nee. No, ik wit wol in hiel moai parkearplak foar dyn auto's. O ja? Wêr dan? Yn dyn kast. Ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De troep. De troep. De troep. De troep. Om je troepers op, oeral lei wel wat. Hjir in stift, dêr in dop, hjir in bear, dêr in pop. Ja. Dy Romke. Juf wol graach wer kikkerdril yn de klasse ha. En Pier en Marieke dy witte wol wêr't se dat fine kinne. Oh, oh, oh rodding. Pier en Marieke sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Wat je thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt Tiny is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. De kikkertsprong. De skoalle giet noch lang net yn, mar Pier en Marieke binne al ûnderweis. Wêrom wiest sa betiid fan 'e middei? We hiene it iten noch mar krekt op. Us heit en mem moasten fuort. En do dus ek? Ja, ik ek. Hé, sille we even sjen oft der al kikkerdril is? Wêr? Yn dy sleat achter it parkje. Ha we no wol efkes oan tiid. Juf frege ommers wa't al wat sjoen hie. Se woe wer kikkerdril yn 'e klasse ha. Dikkoppen genôch yn 'e klasse. Ja, do foaral. Kom mei, wy sjogge efkes. De bern drave it parkje troch op nei de kikkertsleat. No, hjir falt net folle te sjen. Allegear einekroas. Oan de oare kant net. Mar hoe komme we dêr? Gewoan springe. Bist gek? Fierste breed. Ah, falt der wat mei? Of doarst net? Nee. Do? Do woest kikkerdril sykje, ikke net. Ah, do doarst ek net. Ik soe it wol kinne. Opskeppe. Dat dan? Wêrom soe ik? Wat moat ik oan de oare kant? Sjen wol datst it net doarst. Kom mar, wy kinne wol omrinne. Dêr by de dyk kinst oan de oare kant komme. Ik rin net om, dan spring ik leaver. Makkie. No toe dan. Ast doarst. Oké. Wol mei in oanloop, hè? Ja, fansels. Mar hoe kom ik dan wer werom? Ja, springe. Werom is it noch makliker. Hoesa? Ja, dan witst datst it kinst. Toe dan. Wêr wachtst noch op? Dêr moatst hinne. Uh, do moatst wat oan de kant gean. Ien, twa, trije. Wêr bliuwst no? Let op. Hartstikke idee! Nee! Oh. Allegear modder hjir. It is ek noch in fize stjonksleat. Mar ik wie der hast. Kom hjir, jou my in hân. Dan lûk ik dy der wer út. Oh, hast allegear troep út hier. Hé, it liket wol gel. Getver, allegear, allegear glibbertroep. Oh, wat is it? Ja, it is kikkerdril. Do hast dril op 'e kop. Hast it dan noch fûn? Ik bin dwyl. Ja, en goa man. Sitst ûnder de modder. Meist earst wol ûnder de dûs. En myn klean dan? Ik moat drûge klean ha. Hoe kom ik oan oare klean? Thús fansels, grutte hûn. Kom mei nei hûs. Gau. It is noch betiid gelokkich. Wat no thús? Us mem en dy binne der ommers net. Ik kin der net iens yn komme. Ik ha gjin kaai. Dan giest mar by ús ûnder de dûs. Kom mei no. Avensearje. By Marieke thús stiet Pier al gau ûnder de waarme dûs. Yn in omsjoch is er wer skjin en rûkt er wer lekker fris. Marieke har mem stiet al klear mei in earm fol klean. Mar it binne klean fan Marieke, oars hat se net. No, Pier jonge, ja, ik wit net. Ik, oeh, ik ha hjir noch wol in spikerbroek. Ja, dy sil wol te lyts wêze, bin ik bang. Hm, dy kinst dan wol even probearje, mar... Nee, ik kom dêr net iens yn. Fierste te krap. Ja, no dan wit ik it ek net, hear. Ik, ik ha noch wol in jurk en in pear rokjes fan Marieke. Dy sil dy wol passe, tink ik, mar ik wit net oftst dan wol. Ik gean net yn in jurk nei skoalle. Hé mem, ik ha ek noch in sportbroekje ommers. Ja, mar dat is wol hiel kâld no, hear. In pear maillots derûnder. Dan rin ik hielendal foar aap. Mar der sit neat oars op. Mei in lange trui fan Marieke, it sportbroekje en in pear reade maillots oan rint Pier achter Marieke oan nei skoalle. Troch alle gedoch komme se ek noch te let. De skoalle is al lang yn. Sorry juf, mar we hienen pech ûnderweis. Zo. En dêrom bin jim sa let. No moai is dat. Wy binne al hast in healoere oan 'e gong. En wat stelt dit foar, Pier? Wêrom rinst der sa by? Tinksto soms dat wy gymnastyk ha? Ik ha krekt gymnastyk dien. Zo, do hast krekt gymnastyk dien? En wat foar gymnastyk dan wol, as ik freegje mei? Uh, fierspringe. Ik ha de kikkersprong oefene. Ja. Huh? Ja. No hoi! Ja. Fuortgean. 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 Ha pake en beppe gean wer fuort. De bus stiet al klear. Dag pake, dag beppe, oant de oare kear. Ja. Bep en pake, pake en beppe gean wer fuort. De bus dy stiet al klear. Dag pake, dag beppe. De bus dy stiet al klear oant de oare kear. Dag pake, dag beppe. De bus dy stiet al klear. Dag pake, dag beppe oant de oare kear. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No, hè.